awal mula kerja paksa. Dengan tidak tahu diri, para Belanda memanfaatkan pribumi yang tidak bersalah untuk diperbudak dalam menjalankan sistem kerja paksa. Kalian siapa? Ampun Tuan, ampun. Pribumi yang tak berdaya hanya bisa pasrah mengikuti segala perintah Belanda. Ya Tuan. Kerja! Kerja paksa pada zaman penjajahan Belanda adalah sistem yang memaksa penduduk pribumi untuk bekerja di bawah